veces queremos empezar la semana con todo, listas, propósitos, energía alta, pero hay días en que simplemente no da y está bien. Empezar no siempre es hacerlo perfecto, es hacerlo posible. Si hoy solo te da para una cosa, que sea algo que te sume, aunque sea pequeño. No necesitas correr detrás de una versión ideal de ti, solo dar pasos reales al ritmo que hoy puedas. Y es que la constancia empieza cuando te permites hacerlo imperfecto.